Ari ambuye naira naine naira naine tapumulire kuno mwana we tapumulire kuno iweyo tsamira muru mwana we mwana iwe tikulandireni pa programu yathu ino ndipo programu yathu ya lero muliso ndine mbale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe. Komanso monga mwa nthawi zonse ndiso ndi mbale wanga uno ine ndine Namandika Malunje mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Nsanduliza. tikulandireni mbale wathu ka Malunje sindidziwa kuti kaya chaka chimenechi chaka cha 2025 mwachiyamba motani. Iyayi tachiyamba bwino chaka chimenechi. Zovuta sizilephera koma kwakukulu tachiyamba bwino. Anthu madandaula nkhani yokhudza mvula zoneka tikufikira lero pamene tuchamba programu yathu madera ambiri oneka ngati yatani ndithu yafika ndithu tiyamikire kwambiri Mulungu chifukwa watipatsa zimene timakhala ali kudandaula zingotengerano ife kuti tigwiritsa ntchito bwanji mvula imeneyi chifukwa tikhoza mankha mgulu oti ayisowa ingakhalibwe zosakhala bwino kwambiri yomveranso ndikhulupirira kuti chaka chino chaka cha 2025 nanunso mwachiyamba bwino tidziwa ndithu sipamalephera zinthu zina zovuta zimene monga moyo timakumana nazo ndithu. Komabe pa tsiku la lero tiyeni tipitirize kuphunzira makamaka buku lathu lopatulika pamene tabwera ndi phunziro lina limene lilinso lofunikira kwambiri kwa ife ngati Akhristu komanso kwa ife amene timakhala ndi chidwi chofuna kudziwa zinthu zambiri zokhudza Baibulo. Monga timanena mwa nthawi zonse mukhoza ndi phunziro limene mungafuna kuti tidzathandizana pa programu yathu pamapeto timapereka nambala kudza ntchito nambala imene utiuza kuti mutadzakambapo zokhudza phunziro lakuti bwanji. Komanso mwina muli ndi funso pamapeto timapereka nambala imene mukhoza kugwiritsa ntchito. Komanso mapulogalamu onse amene timakhala nawo pano amapezeka pa tsamba lathu la pa YouTube mukhoza kuyang'ana Lilongwe School Biblical Studies mudzapeza phunziro limeneli. Komanso mukhoza kupezanso maphunziro osiyanasiyana amene timapanga pa programu imeneyi. Komanso chinthu chosangalatsa chaka chino cha 2025 tapanganso ka application kamene ukhoza kugwiritsa ntchito mu foni mwanu ukayika pa foni amene ali ndi foni za Android. Mukhoza kungopita pa website yathu panakale pano pasinapezeke pa Google Store koma mukhoza kupita pa website yathu ngoyang'ana www.lsobs.com. mukatero mudzatha kupeza ka application imeneko mudzapanga download kupanga install mu foni mwanu ndikosavuta kugwiritsa ntchito mudzapeza maphunziro ambiri amene mukhoza kumveranso pa nthawi yanu. Mbale wanga ka Malunje monga amene tawuzira omvera kuti lero suli ndi phunziro lina lofunikira kwambiri makamaka phunziro lokhudza mlaliki. Pamene takamba zoti mlaliki ambiri mwina kwadziwa kuti mlaliki ndi ndani mwina muchizungu chimagwiritsa ntchito mawu oti preacher. So tikamaona m'Baibulo anthu amenewa timaona ndithu alipo komanso mwina magome athu osiyanasiyana timaona alaliki. Koma chinthu chofunika kuti mwina tikhale ndi nthawi imene tiwaphunzira bwino alaliki amenewa poonapo magawo ena okhudza anthu amenewa kuti timayenera kuti tamvetsetse motani. Mwina poyenera kuti tiyambire poyamba kufunsa kunena kuti tikakamba zakuti uyu ndi mlaliki kapena uyu ndi preacher tifuna kutanthauza kuti ndi ndani. Zikomo kwambiri. Iyayi ndiyamikire kwambiri pobweretsanso phunziro limeneli chifukwa inenso ndine mmodzi mwa iwo alaliki ndipo anthu akalalu mamvera kuti ayi ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu kuchokera kwa Nsanduliza ku Mitundu ku Lilongwe. Ndiye lero mufuna kudziwa kuti kodi ndife ndani. Zikomo kwambiri. Poyamba titero kuti mawu akuti mlaliki kapena kuti alaliki tukamba za anthu amene amagwira ntchito yolengeza kapena yolalikira mawu kapena kufalitsa mawu munjira iliyonse kwa wanthu. Koma tikabwera ku buku lopatulika Baibulo nditi tukamba kuti alalikiwo ndi amene amatenga mawu a Mulungu kupita nawo kalalikira anthu. Mwachitsanzo tikaona buku lathu lopatulika Baibulo nthawi ina Mulungu adaonabe kusachita bwino kwa anzathu a ku Ninive. Ndiye pofuna kuti uthenga wake ukafikira anthu aja adamuyitana Yona. Ndiye atamuyitana Yona
pa Yona chapter 1 verse 1 pali nkhani imeneyi kuti Mulungu anamuza Yona kuti upite ku Ninive ukalalikire anthu koma ukalalikire motsutsana nawo kamba ka zimene akuchita. Choncho Yona adatenga mawu a Mulungu nupita ukafalitsa kapena ukalengeza mu mzinda umene wa Ninive, ndipo anthu anamva mawu a Mulungu kudzera mwa mlaliki ameneyo. Komanso tikachoka pamenepo tikabwerera mbuyo pang'ono nthawi ya Nowa. Nowa ndi mmodzi amenenso adalandira mawu ochokera kwa Mulungu ndipo anagwira ntchito yolalikira anthu. Pa nthawi imeneyo Nowa ankaphunzitsa anthu za chiwonongeko komanso chipulumutso chimene chayikidwa pa chiwonongeko cha nthawi imeneyo. Choncho Nowa adagwira ntchito yolalikira kapena yolengeza mawu a Mulungu. Tikabwera mu chipangano chatsopano timaonanso kuti Mulungu mu dongosolo lake pamene wagwiritsapo ntchito anthu ena kuti atumikire ku ntchito yake, ndipo gulu lina limene analiyendereza ndipo kudza alaliki. Mwachitsanzo tikamawerenga m'buku la Efeso chapter 4 kuyambira verse yake ya 11 akunena kuti ndipo iye anapatsa ena akhale atumwi, ndi ena aneneri, ndi ena alaliki, ndi ena abusa, ndi ena aphunzitsi, kuti akozere oyera mtima ku ntchito ya utumiki kumangirira thupi la Khristu. Taona kuti m'chipangano chatsopano nacho Mulungu mwa Ambuye wathu Yesu Khristu anaonanso kuti mpingo wake utakhazikitsidwa pafunika anthu akalalikidwe akadziwe chifuniro cha Mulungu kuti akakamva uthenga umenewo akachite chotheka kuti akapulumutsidwe komanso ndi kulowa mu mpingo umene Yesu anakhazika. Choncho alaliki ndi ena amene anawayika kuti agwire ntchito yotani yolalikira mawu. Choncho tikamati alaliki ndiyo tikukamba za olalikira kapena kuti olengeza mawu a Mulungu. Ndipo mu chipangano chatsopano mmodzi mwa amene anakhalapo mlaliki tikukamba za Paulo. Pa 1 Timothy chapter 2 tikawerenga verse yake ya 5 mpaka na ulekeza verse 7 anatsimikiza ndithu kuti pali Mulungu mmodzi pakati pa ndi mtetezi mmodzi pakati pa Mulungu ndi anthu, ndiye munthu Khristu Yesu amene adandiyika kwa ine kuti ndikhale mlaliki wake. Paulo analankhula zimenezo. Choncho mukafunsa kuti kodi tikamati mlaliki ndi ndani? Ndithudi mlaliki ndi munthu amene amalalikira, amalengeza kapena amafalitsa mawu a Mulungu. Ndi dzina lolozera ku ntchito imene iwowa amagwira. Si dzina longopatsidwa pamene sukugwira ntchito. Ayi, koma ntchito imene ukugwira ndi imene ikupangitse kuti dzina limeneli ligwere. Choncho mlaliki ali motero. Ndithudi osamangoti ine ndine mlaliki utalalikire naye zolalikira tusimbali yanga patsani yawo awa akungofuna mwina dzinalo pa zinthu zina zimene kuti zidzapindulira kupasani pa zinthu zoyenerera yake. Ndithudi tiyamikire kwambiri chifukwa tayamba bwino tithandizira kuti tikakamba za mlaliki ndi ndani. Komanso nthawi zina anthu timakhala ndi funso lonena kuti kodi anthu amene wakwenikweni ndofunikira bwanji? Monga munatibweretsa buku la Efeso kuja munatibweretsa kuja buku la Efeso lichalo limene timaona taonapo pa Efeso chapter yake ya 4 verse yake ya 11 komanso verse yake ya 12 anena kuti pa verse 12 anena kuti akakozere oyera mtima ku ntchito ya utumiki kumangirira thupi lake. Ndeti kuti anthu amene wali ndi amodzi amene ndi ntchito yomangirira kumanga mpingo kuti usawonongeke. Ndeti kaona ndithu kuti anthu amene ndofunika. Koma palinso zina zimene tingazidziwe kufunikira kwawo kumene kupatulanso pa ntchito imene yomangirira mpingo. Zikomo kwambiri. Ndibwererenso mbuyo pang'ono. Kuti tione kuti alaliki ndi ofunikira ndipo ndi ofunikiranso kwambiri. Makamaka nditsindike kuti ngati alaliki atakhala kuti wakhazikikadi pa chimene Mulungu anaganizirapo kuti koma pafunika pakhale alaliki, amaonetsa ofunikira kwawo. Mwachitsanzo pamene tikukamba za Yona amene Mulungu adamugwiritsira ntchito kuti akalengeze mawu ku Ninive. Ndiye kuti Yona asanapite ku Ninive, anthu asanadziwe chifuniro cha Mulungu anali kukhala mkhalidwe olakwika osemphana ndi Mulungu. Choncho iwo akamachita zinthu zawo amaona ngati zinthu zili bwino, zoma zoti mulengi wawo ngokwiya pa zimene akuchitazo samadziwa. Koma pamene tsopano Yona anafika mu mzinda umene unalalikira zimene Mulungu adamutuma, pamene anthu anamva zinawapangitsa kuti adziwe kuti Mulungu sakukondwa ndi zimene tikuchitazi. Ndipo anzathu aku Ninive anachita chotheka motsogozedwa ndi mfumu yawo kukhala pasi
ndipo kenaka anaona kuti ndi bwino tisinthe tibwerere mu chifuniro cha Mulungu. Choncho anthu awa amene anayenera kuti mwina akadawonongeka koma tsopano anapangitsa kuti atani apulumutsidwe. Wina amene anathandizira kuti anthu amene apulumutsidwe ndi tukamba za amene anakalalikira amene ali Yona. Tikabwera mu m'bado wa Nowa, pamene Nowa amalengeza mawu a Mulungu ndiye kuti anthu analalikidwa anadziwa kuti Mulungu akudana ndi izi afuna izi. Koma tsopano ngati anthu anachita chisankho choti sachita zimene Nowa walalikira unali udindo wawo. Choncho pamene Mulungu inakwana nthawi yoti awononga anthu amene sadamvere, amene sadachite chifuniro cha Mulungu, ndiye kuti anthu amawonongeka ali ndi chikumbumtima cholondola chifukwa amadziwa kuti za nkhaniyi tidamva ndithu kudzera mwa Nowa. Koma ifeyo ndamene tinasankha kusachita zili choncho amapita kokawonongeka aluvomereza mbali yawo. Choncho anzathu analalikira ndipo anthu analalikidwa ndipo anthu anali chisankho chosankha kuti tichita kapena satani osachita. Pamene tikabwera mu chipangano chatsopano tikawerenga Roma chapter mu buku limeneli la Roma chapter 10 mu verse yake ya tiyambira verse la 13. Pa Roma chapter 10 kuyambira verse la 13 akuti pakuti amene aliyense adzayitana pa dzina la Ambuye adzapulumuka. 14 ndipo iwo adzayitana bwanji pa iye amene sanamkhulupirira, ndipo adzakhulupirira bwanji amene sanamveza iye, ndipo adzamva bwanji opanda olalikira, ndipo adzalalikira bwanji ngati satumidwa monga sokwalembedwa. Okometsetsa ndithu ali mapazi a iwo akulalikira uthenga wabwino wa zinthu zabwino. Paulo akunena kuti chipulumutso akuti pakuti aliyense amene adzayitane pa dzina la Ambuye ameneyo ndi amene adzapulumuke. Ndiye funso likuti kodi anthu angakwanitse kudzayitana pa dzina la Ambuye kulikoti Ambuyeyo sanamukhulupirire? Yankho loti ayi, pafunika kuti anthu amukhulupirire Ambuyeyo. Ndiye funso likuti tsono adzakhulupirira bwanji ngati sanamve za iye? Ndiye kuona kuti sangathe kukhulupirira ngati sanamve za ndani? Za iye. Ndiye kodi tsono adzamva bwanji ngati palibe olalikira? Ndiye kuti pafunika kuti papezeke alaliki kapena kuti olalikira, kuti tsopano anthu akamudziwe Ambuye, kuti anthu akachite chisankho chokhala mwa Ambuye, kuti popeze chipulumutso chokhudza iwo amene adzayitane pa dzina la Ambuye. Choncho alaliki ndi ofunikira kwambiri, makamaka akayima pa zimene Mulungu anawayikira. Choncho pamene tili kuona ndithu kuti alaliki pamene ali kugwira ntchito yolalikira zimapangitsa anthu ambiri amene sanamudziwe Mulungu kuti amudziwe, amene sanadziwe kuti kodi Mulungu amafuna nji kwa ife aludziwe kuchokera kwa ndani? Kwa alaliki aja. Ndiye kuti alaliki ndithu ndi anthu ofunikira kwambiri. Ndiudziwa kuti mwina nthawi zina fundo iyi m'madera ena akhoza kumvetsa molakwika kuti koma ife zalaliki ndiye kuno ndipo wena ndinambapo kale kuti ife alaliki kuno ayi taona kuti ulaliki sudindo. Zimene zalubweretsa chifukwa choti mwina alaliki asokonekera sakuyimba pa ntchito yolalikira. Akadangoti anthu apite ku ntchito yawo alaliki akanakhala ofunikira. Monga tinaona pa Efeso chapter 4 pa verse 11-12 kuti adawayikira kuti athandizire kumangirira thupi la Khristu. Koma tsopano matsoka ngati alaliki atangoti asokonekera zimapangitsa kuti mulomo amange akukapasula. N'chifukwa zimapanga anthu ena nena kuti alaliki sabwino siruwafuna pano. Oti alaliki akangofika pa mpingo anthu koma dzataniso menewo anayitana ndani? Chifukwa chakuti alalikiwo mwina achoka kucholinga chimene Mulungu anawayikira abwera mucholinga china. Tinaonapo mlaliki wina amene amangoyenda podi. Titsimikize kuti pali alaliki ena amene samadziwa kuti akachita zotani, koma ntchito amayifuna kuti akachita ndithu. Mlaliki ameneyi ali pa gome, anasankhidwa ndi gome. Ndiye nkupezeka kuti gome likati pafunika mutithandizane nkhani inake pano musachoke. Ndiyoti atsono kuti alaliki ati tikakumana. Ndiye tsopano mlaliki uyu samadziwa kuti mphamvu za iye zili kuti. Amona ngati kuti ndiye kuti mphamvu zake zili kwa alaliki azake osati pa amene anamusankhawa.
pamene mlaliki sakhala mlaliki chifukwa cha alalika zake ayi koma chifukwa cha gome la pamalo kodi azilalika zake akhozifikapo musala sikuti ojo laliki watayi chifukwa gome la pamalo likuti alalika tuloli na mlaliki ya koma ngati mlaliki afikepo onyoza gome lake na makayendana ndi alalikena ulaliki supita patali pamenepo ndikudwali pang'ono pepa koma pamenepo mwandikumbudzapo nganina tinaonapo nthawi zina kunena kuti mwina mpingo wa pa 36 umene ndimachokera mpingo jo wapanga chiganizo chonena kuti Vinjero Gondo asakhalenso mlaliki wathu pano mpingo jo wapanga nde watsimikizo liwira mucho tsasi mlaliki wathu ndetso pano inu akamalunja kwa sanduliza mlaliki wina mwina wagomerina mwakumana kuti bwanji mpingo wa pa 36 omucho tsa Vinjero kha mlaliki sililola zimenezi ife tikambwezereza amene akhale nyani akhale mlaliki ndazoona apo zimene zochitika apa ndi vuto likubwera ife anthuwa azilalikena wasakudziwa kuti kodi anamusankha ulaliki ndani aona ngati iwowo popeza ndi mlaliki nzawo ndakhoza kukasinditsa chiganizo cha pamalo pamene ndipake mapetaka anthu amadzati I think alaliki wadi asokoneza alanda mphamvu za gome ndiye mlaliki uyu namuchenjeza kuti iwe mlaliki ali ndamufanizira mmene limakhalira banja kuti munthu uli ndi mkazi wako ndiye uli nozilamu wako usamachite chinthu cholakwika mkazi wako numakondana ndo zilamu wako ndiye banja sulitaniwe chifukwa mkazi yake adzangoti ine lata ozilamu wako ngakhala ndiliyo ndi wobwino koma yankho loti simungakhale pa banja mkazi omanga naye banja wali pano latani ndiye chimodzimodzi gome la pamalo gome la pamalo limene lili ndi mphamvu za mlaliki ndiye mlaliki aonetsetse kuti asamanyoze gome amati ankhala belo ifanya lalikena ndiye chifukwa chake tikatengera kuti alaliki wayima pa ntchito yawo titsimikize kuti alaliki ndiofunikira kwambiri apa pamene mwafotokoza kuti ndofunika bwanji taona kuti ali ndi ntchito yomangirira mpingo yakulu kwambiri koma nthawi zina anthu timaona alaliki ngati osafunikira chifukwa cha khalidwe momoti amange ndamene akupasula ndamene amangitsa kuti mwina pakhale chipwirikiti kwambiri pa mpingo kapena pa magome fachionera kuti azilalika ajamboona ngati kuti iwowo ndi ainu ake amagome aja iwo aja ndi akapange ziganizo zoyendetsera magome ngati kagulu kapamwamba zedi olamulira magome aja pamene m'baibulo mulibemo zimenezo sayenera kuti agwire ntchito motero nchifukwa mwina anthu akuona ngati azilaliki mwina ngosafunikira ntchito yawo mene akugwirira sakugwira iyayi munayamba ukambapo mama kapa fundo ena yokamba kuti tinaona kuti nthawi zina munazafotokoza kuti ayi mpingo wa pagome ndomene umakhala ndi mphamvu pamlaliki ameneyi ngakhale mwina sitinafotokoze bwino mwina zimene zimatipatsa funso lonena kuti mwina kapena kuti timvetsetse anthu tinene odziwa kuti kodi mlaliki tikhoza kumusankha bwanji kapena amasankhidwa bwanji fatikadziwa amene amasankhidwira mwina zikathandiza kuti azilalika samabwere nkunena kuti uyakhala mlaliki mufune musafune timaziona magome ena azilalika amachoka uko kungobwera ngati pasadwesa apasadwesa pano tinoona kuti mlaliki palibe ndi akamalonja anu akhala alaliki pano pamene simunoyenerera kukhala mlaliki ntchito yoyolalikira simungayigwire koma azilaliki azana akuvomekezana kuti mukhale mlaliki kodi mlaliki amayenera kusankhidwa bwanji kapena amasankhidwa motani zikomo kwambiri tikatengerapo chitsanzo cha buku lathu lopatulika baibulo pa machitidwe chapter 13 tiwerengako kuyambira verse yake ya 2 pamene pakunena kuti ndipo pakutumikira Ambuye Yehova ndi kusala chakudya Mzimu Woyera anati mundipatulire ine Barnaba ndi Saulo ku ntchito imene ndinawayitanirako pamenepo mmene anasala chakudya ndi kupemphera ndi kuyika manja pa iwo anawatumiza amuke uwu ndi mpingo wa Khristu umene unali pa Antiokeya mpingo umenewu ndi umene uli kutumikira Ambuye ndi pamene lingaliro Mulungu anawathandizira kukhala ndi lingaliro kuti pafunika tipeze anthu amene tiwatumize kuti apite kukalalikira kukafalitsa mawu a Mulungu ndiye anasankha Saulo ndi Barnaba kuti inuyo ndi amene takusankhani pano kuti mukhale alaliki ndipo atachita chilichonse anawalola kuti anyamuka apite kukalalikira iyi ndi njira imodzi imene imapezeka m'buku lathu lopatulika mmene alaliki amasankhidwira
ndiye kuti apa mpingo wapamalo mpingo wa Antiokeya ndi umene unasankha alaliki. Tikatengerapo chitsanzo chakupezeka kwa Timoteyo pamene pampofunika tipamvetse bwino. Machitidwe chapter 16 tiyamba kuwerenga verse 1. Ndipo anafikanso ku Derbe ndi Lustra, ndipo taonani panali ophunzira wina pamenepo dzina lake Timoteyo. Amake ndiye Myuda okhulupirira, koma atate wake ndiye Mhelene. Verse 2. Ameneyo anamchitira umboni wabwino abale a Lustra ndi Ikoniyo. Iyeyo Paulo anafuna kuti amuke naye, ndipo anamtenga namdula chifukwa cha Ayuda amene anakhala m'mayikomo, pakuti wonse anadziwa kuti atate wake anali Mhelene. Paulo atafika pa gome lina ili limene lichidwa kuti Lustra, anapeza wophunzira wina dzina lake Timoteyo. Chimene Paulo anachita apapa mwina anthu akhoza olephera kumvetsa bwino. Paulo anamukonda Timoteyo kuti anenera kuti amtenge apite naye ku ntchito yokalalikira mawu. Koma tsopano mpingo wapamalopa ndi umene unafika poti chifoti mpingo unachivomereza ndi chifukwa chake anamulola Paulo kuti mumutani uyu mumutenge. Osati kuti Paulo anangoti ndatenga uyu ndipita naye. Ayi. Koma analemekezabe gome maganizo agomera pa Lustra pamene pamapemphera Timoteyo. Kusonyeza ndithu kuti ngati Paulo amamutenga ndi aonena kuti apa gome limene la Lustra ndi Ikoniyo adamchitira umboni wabwino ifeso timalingaliranso kuti amene yakho zokhala mnyamata wabwino. Ndiye kwinako akupitiriza chifukwa choti makolo ake anali osiyana mitundu. Amayi ake anali Myuda, bambo ake anali Mhelene. Ndiye komabe anali okhulupirira otumikira bwino. Pachifukwa chimenechi anamusankhanso kuti akhale mlaliki apite kukalalikira mawu. Ndiye kuti mphamvu za mlaliki ndithu zitengedwa kuchokera pa gome. Ngati ine mlaliki ndanyamuka ndapita kaya pagomera kuchioko kuchilinde, ndiye aonena kuti lifuna pano tikhale ndi mlaliki. Ndiye ine ndikuphunzitsa mpingo kuti mlaliki amafunika akhale wamakhalidwe abwino, wachangu, komanso olidziwa bwino Baibulo. Ndiye ine ndangophunzitsa pa mpingo paja, koma tsopano amene apeze munthu yokuti akhale mlaliki ndigomera pamalo. Osati inu muchoka uko kuti muli maganizo ake kakangofika pakuti ndikusankha wako. Ndeka mpingo nene kuti ayi koma ndikunyumazi. Ayi sizikhala choncho ayi. Mphamvu za mlaliki zili pa gome la pamalo. Ndiye chifukwa chake mlaliki nthawi zonse amafunika adziwe kuti mphamvu zanga zili pa gome lili limene linadisana. Ngakhale mlaliki atachoka kwino zathandizira gome losankha mlaliki mphamvu ili ndi mpingo. Pa mpingo chanu mene unga kutume kuti katigwireni ntchito iyi kapene ntchito iyi kamene lero musabide uko mkhalapa. Zimene momwe ndikumbudza kuti maona nthawi zina zimene mwina ngati ine mlaliki wapagomera pano ndio peze kuti mwina azilaliki azanga neno kuti tsiku lakuti kuti tili ndi kumano ndi mpingo wakwathu anena kuti tsiku limenelo mudzene olalikira ndinu pano. Achabwino ndete utenga wayamba ufika ndi wapagome undiuzene kuti ndzalalikira kena kuntavomera kena kuthapa nthawi kuti zoti azilaliki azanga atiuza kuti tsiku lakuti likakumana kwakuti ndete zalumikizana tsiku lija ndinavomera pa mpingo paja. Ndekena kumakabwero mwaka mpingo kuti apepani sindilalikira kakena vomere fazi azanga anifuna ne mpingo kanena koma rumene komusabire inu ndo pano ndozati yaya sizitheka fazi azanga zina ndiye kuti mlaliki sakudziwa andi nthawi ine yonse uyu ntchito yeyo ofunika umuyotsama zatelemo mwe bora akufunani funani ife lango yitsa kuti akuchusani ulaliki ndiye ngati nkukuikani okakuikani kumene ndamene amakufunani funani. Ndikuti tikuona ndithu kuti ntchito ya ulaliki mphamvu ya ulaliki sichokera mwa alaliki ena koma imachokera pagomera pamalo limene lamusankha kuti yeyi akhale mlaliki. Ndikuti gome ndimene mamuyang'anira mlaliki amene nkuona kuti ntchito yake yagwira morani. Pamene tikufika kumapeto kwathu kwa programu yathu tisanamalize mwina mulithandizeponso mlaliki amene yakhoza kuthandizidwa morani kapena thandizo lake limkhoza kuchokera kuti la moyo wake wa tsiku ndi tsiku. Zikomo kwambiri. Poyamba titsimikize kuti mlaliki amene akugwira bwino ntchito yake ndithu ndi ofunika chithandizo. Mwina musanapitirize mwanena kuti mlaliki amene agwira bwino cha ntchito. Iyo ndi fundo yofunikira kwambiri. Ngati sakugwira bwino ntchito malingana ndi ntchito koma mlaliki amene wayima ndithu pa ntchito yake komanso ayigwira bwino ndi ofunikira ndithu chithandizo. Mchifake pa Roma paja chapter
10 kuyambira vesi la 14 umapita m'munsi amafunsa kuti kodi tsono akalalikira bwanji ngati satumidwa. Maonera kuti ngati satumidwa afuna kunena kuti mpingo pamene aufuni kupita kukalalikira ndiye kuti amene amukonzekeretse kamba wawo ulendo ndiye kuti ndi amene akumutuma uja. Ndiye chipangano kuti tsono akalalikira bwanji ngati satumidwa. Pa 1 Korinto chapter 9 verse 14 pautsimikizanso kuti Ambuye anachita ulamulira kuti chomwecho olalikira uthenga wabwino ayenera makhala ndi moyo chifukwa cha uthenga wabwino. Pamene panofuna poyamba patsimikizidwe kuti mlaliki ogwira bwino ntchito yake amafunika kuthandizidwa. Koma tsono funso lanu lonena kuti kodi tsono mathandizo amenewo achokere kuti mafunso choncho. Tikabwera pa buku limeneli la 1 Korinto chapter 9 tiyamba kuwerenga verse yake ya 7. Pa 1 Korinto chapter 9 verse 7 pali mawu awa: msilikali ndani achita nkhondo nthawi iliyonse adzifunira zake yekha. Ndiyambe ndayima pamenepa. Ponena kuti msilikali ndani amagwira ntchito nthawi iliyonse amadzifunira zake yekha. Paulo pamenepa afuna kufanizira mlaliki ndi msilikali. Ndiye kuti msilikali akamagwira ntchito nthawi iliyonse, boma limene lidamulemba ntchito limene limampatsa za pamoyo wake. Kutanthauza kuti gome la pamalo limene lamusankha kukhala mlaliki uyu ndiye kuti udindo wa gomeli kuthandiza mlaliki uyo pamene akugwira ntchito nthawi iliyonse. Pali fundo ina pomwepo pa vesi yake ya 7 pomwepo akunena kuti awokamipesa ndani osadya chipatso chake. Afuna kutanthauza kuti mlaliki akanyamuka upite ukalalikira dera lina kumene kuja akalalikira anthu okhulupirira uthenga wabwino akapezeka nabatizidwa amakhazika mpingo. Ndiye Paulo amufanizira kuti pamene mlaliki akhazika mpingowu ndiye kuti chimodzimodzi munthu otenga mtengo wazipatso okabzala malo wina. Ndiye funso likuti kodi obzala zipatsoyi si ndiye kuti amene amadya kuzo zipatso za mtengo umene waurani uja wakuzala uja. Ndiye mpingo uli chimodzimodzi mtengo wazipatso. Ukamapeza kuza bwino mpingo uja ukumbukira amene adakaukhazika. Ndiye kuti mlaliki athandizidwa ndi gome limene lidamusankha kapena gome limene anakakhazikitsa. Nthawi zina zikhoza kuchitika kuti gomelo sunakakhazikitse komanso silina kusankhe ndiwe. Chikhoza kuchitika pachifukwa chakuti mwina nkutheka mpingo wa ku Area 36 ine sindakakhazike ndine komanso sumene udasankha ine. Koma mpingo wa 36 wakhala ukumana komwina ndi mavuto wena chocho mavuto amene wakumana nawo unalingalirapo kuti mavuto yawa titaitana alalika kamalunji tidapempha adzatithandize. Ndi anapempha kamalunji uchoka ku mitundu kupita ku Area 36. Ukaphunzitsa kuti mpingo umene unalipa mavuto wabwera mtendere ndilo akamunja ubwerera. Tsiku linanso mavuto obwezekanso mavuto awa apaja mathandiza ndalalika kamalunji taita nani abwera kamalunji udzathandiza mavuto aja nkuona kuti mtendere watani wapezeka. Ndiye kuti popeza gome ili ndaligwirira kwa ntchito ntakhaunda kumana ndi vuto ntapempha ku 36 saka ndidabu kamalunji ndi ndani audziwa kuti paja kamalunji amene adzamabwera kudzathandizira mavuto ya. Ndiye kuti gome limene sunakhazikitse silina kusankha koma chifukwa kuti udalitumikirako udaligwirira kwa ntchito linu dindo kutani kukuthandiza. Choncho ndiye kuti thandizo luchokera kwa gome limene lakusankha komanso gome limene unakhazika komanso gome limene waligwirira ntchito angakhale sunakhazike ndiwe. Fundo imeneyi ndiyo yofunikira chifukwa chonena kuti mlaliki ene othandizidwa ngati akugwira ntchito bwino. Ndali zina zikhoza kupeza awa ndalaliki koma wafunsa kuti chaka chathachi mwathandizapo motani kupeza palibe koma chimene achita njani abweretsa mavuto ambiri kwambiri. Ndekena kumata akumalaliki sitithandizidwa chifukwa chonena kuti basi mipingo sikutithandizidwa koma kodi ntchito yanu mugwira motani. Chifukwa othandiza aneni lukopedwa ndi zimene muchita. Tsono ngati mlaliki akusokoneza anthu sakhala ndi chidwi chotani ndikuti tikathandiza tithandize ono zimachitika choncho zimakhalira ndithudi. Iyayi mwatithandizira kwambiri pa nkhani imene ya ulaliki chifukwa anthu timakhala ndi mafunso ambiri. Koma taona kuchokera buku lopatulika kuti mlaliki ni munthu ofunikira koma ayenera kukhala mlaliki odziwa bwino kugwira ntchito yake. Asakhale munthu oyambitsa chisokonezo koma akhale omanga. Koma mwatsoka ilo zooneka kuti pakati pathu mwina azilaliki amene akhangana kuchulukira ndi opasula omanga chifukwa cha
musanjaneso ndi awo chifukwa chachita zakuti molomo ti mnalikapeze ayi msatero ayi tipeza njira kuti tithandizire apo pasati mutayaneya mpingo ukhale umodzi koma umangoyenda kusokoneza mpingo zimene zili zolakwika. Iya tikuyamikeni mbalo athu kamalunje pa programu yathu ya tsiku la lero. Pa programu ya lero mnali ndine mbalo wanu Vijero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu Way 36 komanso namani kamalunje modzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe m'mudzi mwa Nsandulika. kufikira nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen.